La letra O, en portugués, O, puede tener tres sonidos diferentes. El primer sonido es el sonido de O, como en la palabra porta, porta. El segundo sonido es el sonido grave, el sonido de O, ¿ok? Como en la palabra, por ejemplo, lobo, o la palabra onix. El tercer sonido de la O es cuando la O suena como U. Siempre que la letra O viene en el final de una palabra, la O va a sonar como U. Y aquí tenemos algunos ejemplos, como aquí en lobo, obrigado, olho, óculos, ¿ok? Nadie dice óculos, óculos. Ah, John, pero aquí abajo, en la palabra do, no se dice du, se dice do. Porque entonces la última letra es una O y suena como O y no suena como U. Entonces, cuando está la última letra, una O, pero tiene una tilde, el sonido que va a prevalecer es el sonido de la tilde. Luego, en la última palabra, solo que tiene una tilde. Luego, el sonido va a ser el sonido de la tilde.